nos reunimos, bueno, hice un curso yo o Ramiro hizo un curso de fotografía al que asistí yo y, en fin, estuvimos ahí en contacto con la foto un tiempo. Al mismo tiempo yo soy aficionado a la literatura y voy a talleres de literatura y cosas de esas. Y entonces llegamos a la idea de hacer un libro conjunto. Y nos inspiramos en un libro que tenía Ramiro, que editó la Diputación Provincial de Alicante en 1979, que era escrito por Gabriel Miró. Y el libro estaba formado, el título del libro era 100 años, que en alusión al centenario del nacimiento de Gabriel Miró, 100 imágenes y 100 textos. Entonces, el formato del libro ese de Gabriel Miró es igual que este, solo que tiene más páginas. Aquí hay 58 fotos y el de Gabriel Miró son 100, haciendo alusión a los 100 años de nacimiento, 100 imágenes y 100 textos. Y era igual, en una página, a la página completa la fotografía y a la izquierda el texto alusivo a la fotografía. Que ese era un libro de los pueblos de Alicante, de los pueblos de montaña, de los almendros, en fin, de los pueblos marineros. Y entonces, nosotros aquí al coger las fotografías estas, pues yo no sabía cómo enfocarlo, porque claro, no tengo ni la talla de Gabriel Miró, ni sabía cómo enfocar esto. Y al principio hubo un poco de tanteos a ver cómo lo hacíamos y finalmente, pues en fin, encontré una inspiración en las fotografías y cada fotografía pues me inspiraba una cosa diferente. Y poco a poco pues hemos ido haciendo y hasta que hemos alcanzado un nivel suficiente de fotografías. Pero en fin, la base inicial fue el libro de Gabriel Miró. Y luego ya pues nosotros hicimos ya el resto. Y bueno, ¿qué tipo de fotografía vamos a encontrar en este libro? Porque nosotros sabemos que tú eres una persona que viaja mucho y que hace fotografías por todo el mundo, pero también hay fotografías muy locales y muy cercanas aquí. ¿Qué tipo de fotografías vamos a encontrar en el libro o has seleccionado para el libro? Bueno, no hay unas fotografías en concreto de un lugar en concreto. Yo a Pepe le dejaba que él fuese el que eligiese la fotografía que más le gustara y que sobre esa fotografía hiciera él su texto. Podemos encontrar fotos desde muy cercanas que pueden estar hechas aquí en Novelda hasta fotografías que están hechas casi en la otra parte del mundo, en Birmania o en Tailandia o en Vietnam. Y el tema, como ha contado Pepe, ya fue un poquito... Yo ya tenía la idea de hacer un libro, pero no quería que fuese un libro, un manual de fotografía como tal, porque sé que hay muchos, sino que fuera acompañado también con algunos textos literarios. Tuve la suerte de encontrar a Pepe, que ha sido como de abrir la caja de los tesoros, porque nos hemos hecho muy amigos y además él contacta muy bien con mis fotografías, o sea, las describe tal cual, ve cosas incluso que yo no he visto en las fotos, él las ve, profundiza mucho y a través de un texto que ya me escribió para una exposición que hice yo de fotografías sobre el desierto, ya me encantó lo que me había escrito y ahí fue cuando ya fui yo dándole un poquito al principio. Pepe tenía un poquito de pudor, pero yo veía los textos y me encantaban y un poquito surgió así. Es decir, que no hay que buscar la belleza fuera del lugar, sino que puede estar la belleza aquí mismo. Como comentabas, igual te encuentras una foto de Novelda con una de Birmania, que una de miles de sitios, y la belleza supongo que estará también en lo que escribe Pepe y en lo que dice Pepe de esa fotografía. Por supuesto, la idea, lo importante en una fotografía a veces no es la calidad técnica, tiene que tener vida, tiene que tener una idea y Pepe ha sabido encontrar y ha profundizado mucho más en mis fotografías de lo que yo pensaba que se podría profundizar. Y lo importante es que las fotografías te impacten. Si te impactan ya tienes ganas de volverlas a ver y tienes que volverlas a ver de una forma pausada y una forma recreándote en ellas, no como se ven en Facebook, sino verla y que te cuenten una historia y esa historia es la que Pepe ha sabido escribir sobre mis fotos. Pepe, es difícil en muy poco texto que tiene cada fotografía, que acompaña a cada fotografía, es difícil conseguir reflejar lo que tiene la fotografía, en este caso cada fotografía. Hombre, la verdad es que a mí me ha costado bastante. Yo cuando empecé no sabía por dónde coger la foto. Y luego pues he visto que hay variedad de formas, porque unas veces es un elemento de la foto, la que coge por ejemplo la palabra y dice cosas, que es lo que refleja la foto,
Y otras veces soy yo el que toma la palabra y digo las cosas de la foto, no sé, depende, o a lo mejor un elemento que aparece en una foto, como un gato, o una bicicleta, o lo que sea, o la luna, o un árbol es el que habla y explica el contexto, y otras veces pues soy yo o es yo qué sé, no sé, cada caso es diferente y todas las fotos son difíciles. Y lo que sí que también está claro es que no todas las fotos, no porque sean bonita la foto, ya sea fácil escribir, al contrario, a veces es la foto más insignificante y quizás en apariencia la más fea, la que más puede decir cosas. Y dice cosas hasta el punto de que hay una interdependencia entre la foto y el texto, que de manera que con ese texto no podrías poner otra foto. Y a veces lo hemos hecho, a veces otra foto nos ha gustado más para ese texto y ya no es lo mismo, porque es la foto que ha inspirado ese texto la que hay que poner. Sí, no hemos podido cambiar. Hay una interdependencia tremenda. El texto queda hipotecado en la foto porque el texto sin la foto no vale, no tiene sentido, y la foto con el texto se enriquece mucho. En fin, tiene su... Sí, yo creo que van muy ligadas, están muy unidas. Nos ha pasado algún caso de decir, mira, de una foto que tenemos ahí de unas cerámicas, y vamos a cambiar que está a lo mejor compositivamente, visualmente, nos gusta más, pero al cambiarla el texto ya no resultaba tan impactante con la fotografía, que creo que tienen un vínculo de unión inseparables cada texto con cada foto. Eso es algo admirable de Pepe, porque poder escribir algo tan ajustado a una imagen, que encima no la ha hecho él, sino que he sido yo que he estado allí, es algo que no todo... lo has hecho aposta, ¿no? Es decir, esa fotografía se ha hecho para cualquier cosa y ha grabado en este libro porque le ha gustado a él. Exactamente, y después el texto, una escritura, como no alguien entendido dijo, muy miloniana, es muy bonito de leer y que te transporta a una historia que viendo la fotografía parece que gane mucho más valor. Luego también me gustaría indicar que hay diferentes formatos de texto, porque normalmente es una prosa normal y corriente, descriptiva, y otras veces es un tema como un poema, o sea, con unos versos. O sea, que son las dos, hay dos, según la foto y según la inspiración, unas veces va como si fuera un poema y otras veces como si fuera un texto en prosa. Sí, yo creo que no hay es... esa variedad. No es un manual de fotografía como tal, tampoco se trata de un simple libro artístico de literatura. Yo creo que es una exquisita combinación de ambos, que reúne una colección de textos y de fotos, que las dos juntas, que es como si fueran dos libros en uno, hace que resulte mucho más atractivo, diferente y bonito, a pesar de que las fotografías llevan también los valores como se han hecho, pero yo creo que este libro, sin los textos, no sería lo que es. Y por supuesto los textos necesitan de esa fotografía para sus narraciones. Para el prólogo habéis contado con una persona también muy conocida aquí en Novelda y sobre todo muy conocida en el mundo de la escritura, de la poesía. Se trata de Joaquín Juan. ¿Cómo ha aceptado él este guante que le habéis lanzado, ¿no? Para que haga el prólogo del libro? Bueno, yo creo que Joaquín Juan tiene muchas cualidades y dos de las mejores, su calidad humana y su calidad artística. Y yo creo que fue él un poquito también el que nos dio el empujón para decir sí, tenéis que hacerlo. Porque cuando fuimos, Pepe fue a buscarlo un poquito con la boca pequeña, no sabíamos si esto iba a gustar. Él nos animó, esto está muy bien y fue un encanto, vamos, todo lo que le hemos pedido nos ha dicho que sí, además... Y además nos presenta el libro. Además nos va a presentar el libro. Además os presenta el libro, contadme un poco, porque este libro lo tenemos hoy aquí, pero todavía no está presentado oficialmente, aunque sí que está disponible en la librería. ¿Cuándo va a ser la presentación? ¿Dónde? ¿A través de quién? Pues la presentación será el día 22 de noviembre, que es jueves, a las 8 de la tarde, en el Centro Cultural Gómez Tortosa, que hemos elegido, pues en fin, el marco es incomparable. Hemos solicitado a Carmen Payá y, en fin, muy amablemente nos ha dado la fecha y la hora, y nos apoya también en lo que nos haga falta. Sí, a nosotros nos gustaría sentirnos arropados, que viniera mucha gente, que pasara un rato con nosotros. Allí haremos alguna lectura de algunos de los textos y explicaremos. Joaquín, con su buen hacer, seguramente nos hará una muy buena presentación y además lo daremos a conocer al público y veremos las fotos y leeremos algunos de los textos. Y después tomaremos, al terminar el acto, tomaremos un vino de honor,
sé que va a venir mucha gente por el vino, pues perfecto. Y os invitamos también a vosotros Por supuesto. a que vayáis allí con vuestros micrófonos. El libro, centrándonos en lo que es el libro como tal, también hemos podido comprobar que tiene una calidad de impresión muy buena. Sí. Y incluso me habéis contado que una primera prueba no os pareció buena precisamente por la calidad de las fotografías y por cómo tiene que ir impreso este libro. Habéis cuidado mucho todos los detalles de lo que es el producto final. Bueno, el diseño es de Pepe. Él fue el que dijo que tenía que ser apaisado, le gustaba tal, o sea, más o menos él fue el que determinó también el tamaño, diseño y tal. Y después es un libro de fotografía, y un libro de fotografía cuenta mucho la calidad de la imagen. Entonces, si fuera un libro de cocina o de otra cosa, pues no sería tan importante. Entonces hemos cuidado mucho que la calidad esté pues lo máximo que hemos podido, ¿sabes? Seguramente habrán mejores, pero... Es que la primera prueba que hicieron es en impresión digital, que claro, como ahora las técnicas avanzan mucho, es muy fácil imprimir un libro y muy rápido y relativamente barato. Pero la impresión digital no llega a la clásica del tipo offset, que es la que da la calidad fotográfica, que es pues como está hecho el Betania y en fin, muchas revistas se hacen con calidad offset y se nota la diferencia muy grande con la digital. La prueba que hicieron era en digital y en fin, estaba bien porque era, en fin, no estaba mal de color y todo eso, pero no se puede comparar con una impresión offset y además, en fin, con los parámetros de calidad del papel, del grueso papel, del brillo, en fin, todo eso está muy bien, se ha puesto lo mejor. Bueno, yo creo que es un libro que se ha cocido muy poco a poco, entonces tampoco teníamos prisa de decir vamos a hacerlo rápido, sino ya que nos ha costado de sacar, que ya pues que fuese de buena calidad, ¿sabes? Y ya que se ha cocido poco a poco, es un libro para verlo y disfrutarlo poco a poco, para saborearlo y digerirlo pues viendo los detalles. Me imagino que mucha gente acudirá ese día a la presentación, pero el que quiera puede conseguirlo ya en alguna librería. Estará disponible aquí en Novelda y me habéis contado que también lo vais a sacar por Elche. Sí. En principio en Novelda ya están en casi todas las librerías, por no decir en todas, ya puede la gente pasar por las librerías y adquirirlo. Y ahora vamos a ir poco a poco. También queremos ir a los pueblos de alrededor, en Elche, que también tenemos buenos contactos, en Elda, en fin, en los pueblos de alrededor. Ha sido, bueno, ya que nuestro pueblo Novelda, ya que tanto queremos, pues por supuesto íbamos a empezar por aquí. Hombre, el hecho de que se adelante un poco la venta del libro a la presentación, en parte yo lo prefiero porque normalmente cuando uno coge un libro de fotografía, pues siempre lo primero que hace es mirar la foto, pasa las fotos y no se detiene en los textos. Entonces, lo bueno es que uno lo compre ahora y lo mire un poco y lea algunos textos y luego en la presentación, cuando se haga la presentación, se podrá valorar mejor la calidad del libro, que en fin, es que son dos partes muy importantes, pero además visualmente uno se va siempre a la fotografía. ¿Por qué la naturaleza de las cosas? Bueno, el título lo buscó Pepe. Sí, es un poco, hace alusión a lo que la foto tiene intrínsecamente dentro, que es su naturaleza, que no se ve. Por eso esto es un poco ver lo que la foto tiene por dentro y las historias que puede contar o incluso las cosas que puede imaginar y despertar la imaginación. Porque claro, tú ves la foto y ves el texto y te das cuenta de que hay hay como que la foto tiene algo dentro y que hay que descubrir y el texto ayuda a descubrirlo. Y en fin, por eso se complementan, pero hay que hacer el esfuerzo de leer el texto, porque yo sé que mirar más fotos que son muy bonitas, pues es más fácil, pero te pierdes lo que tiene dentro. La naturaleza de las cosas es un poquito lo que tienen las fotografías dentro, que es lo que el libro hace sacarlas a la luz. Por eso el título. Sí, creo que las fotos ganan mucha fuerza leyendo el texto. De hecho, yo cuando él empezaba a pasarme los textos, yo me iba animando a hacer más fotos, o sea que me inspiraba mucho los textos que escribía Pepe. Y creo que las fotografías le dan mucho valor los textos que tienen. O sea que es un libro que su importancia, tanto una cosa como la otra, son igual de importantes, tanto los textos como la fotografía.